Kebangma challenge tei kebangma kebeng mungrok bai joba khai phai tongo telemura hajrapara amcheo tongnai rungsrwngnai Tiprajwk Khorokbwsa a amcheo kebang kukno hukbar khlaiui tongui tongjawo aro tongnai Tiprasa tongkosong lukurok Bwsa phaisingtui rungsrwngmangno rwngno yakarui nok nukhung pusina bagui nok nukhungo kisa misa ajimung ajiui darui mano akokno wansuguino rwngno yakarui samung tangi tongmani mangpilik kasai faikya Hajrapara Mugia Gami RD Block ni bising khobjak Kagrachora ADC village ni gamio Khungbachi Khungbrichi hai nukhung tongmanu aro tongnai joto Tiprasa tongkosong lukurok hukbar khlaino tongui tongjawo fiaba taklai bisio wati wayani bagui hukbar rok derai tongbaikha hukbar khlaino ajimung aji tongnai mani ajorawono wati wayani bagui hukbar rok derai tongmani bai Bwsa phaisingtui ajimungni lama muthagai phaimani bo mangpile kasai tongkha ajorabo Bwsa phaisingtui nok nukhungno ajimungo kisasuk yak chubai de mano hnai nukhungono Rignai risa Tagwi tongjakha rungsrwngnai Tiprajwk Khorokbwsa bo agio rungsrwngui tongmani fiaba achumsano rwngno yakarima rwkhabo nok nukhung chukjayani bagui abo haino mangpili kasai faikya tai salbwswk ajimungni bagui rwngno yakarima rwbainai Tiprasa rungsrwngnai rok tai salbwswk abo haike tongui tongnani nangnai tai salbwswk ba hukbar khlaiui chanani nangnai o Tiprasa tongnai tongkosong lukurok abo haino mangpili kasai faikya nok nukhungno ajimung ajiui rwna bagui rwngno yakarui Rignai takjak Tiprajwk Khorokbwsa Bwsa phaisingtui hukbar khlainai rok wati wayani bagui hukbar rok bahaino derai tongbaikha rungsrwngna mujungui bo rungsrwngui manbaya gja umor kisaono rwngno yakarui kebe mungrok bai joba khlaiui nok nukhungni bagui samung khlainani nangui tongkha nok nukhungni barjano yachagui nahanani nangui tongkha abo haino mangpili dadak sidak kasai faikya Sigorti. Ke no makesa abot ni para bro. Sim para ke bale hajrabo. Ke no ke ta ogen mane hu de kesa na nung lekha de pore tongkho. Puse ke chau chule lekha pore ya na ma. Lekha ya kar ha. Lekha ya kar paye mane hu ba khechao. Mane no ekdom mane kroi bro. কত পরিবার আছে এখানে মানে ও না পারবো মানে 40 rolen nai. Jama mo. 40 ta para ro ne. Ke chau na chi ko ba te mano mai kini. hu habaya karke Tu ha ba ya kar ke tu somo somo ke than chi ro ta o somo somo ke Rignai ro ta ho de ke phao na ha re ha. O somo somo le. Da ro mai ke. কত করে বেচে একটা পাঁচটা Bol kang nan sa. 300 ro mo kang hani. Te de maya te. Pora no phao chule. তাহলে আমরা নিজেকে কিনা নয় এই সুতা টুতা কোন থেকে আনো বাজার থেকে কিনো এই সুতা Te le mora no payo no ko. Amo paro no pai. Maya. Purele pore o tale pore. Kari maya ke ba. পরার ফাঁকে দিবা নাও Pore pai ke boto to hana budi mare. Kam no bo khewo. rang ni per ba pore Rang tri roi ba chi. পরি খুব সুতা Chin ole chung tin jo la se ma sak thang. পরিবার সংসার Maya mo ha pa no. kam Tu ta no cha lai to ma. Kam ro sa si ma yo so mi so mi ke. Abo no ma. Rajarsi College of Education and Skill Bwsa hasteni ma farongni bagui kothoma kaham tei rungsrwngui tongnai sikla sikli rongni bagui bo kothoma kaham Rajarsi College of Education and Skill course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Khorokbwswk, English, Geography obohai gobangkho course available tongo Rajarsi College of Education obobai simi thaglia Rajarsi College of Education and Skill tei bo tongnai extra curricular activities tei tong
tongnai other skill sources mushroom cultivation medicinal mushroom obahai dal bidal kubangkhu course tongnai only on Rajarsi College of Education teibo tongnai free wifi campus tongnai bus ni facilities tongnai buri rong ni bagi hostel bo April tal ni simi jengkha tabo admission Rajarsi College of Education and Skill Bagbari Lembusora kokduk ni bisingtei nor kurungnan bagi kokduk ngkha 98736738758729801803 Rajarsi College of Education and Skill